sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket manipod ken ipagayam tayo a Julie. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapiliumat nga idrama to'y surat ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Julie. Gapo iti danag ko a mabaketan a balasang, immanugutak adagos idi inyawis ni Leo ti panagkasarmi, nga uray nabiit kami pay anagamam mo. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Julie, anda ko makayat ko nga ibagakan ka. Anya day taliyo. Kasla seryoso ka mat. Amo, manipot dimteng kay ti biyag ko. Nagbalin mo tan anaragsak ti lubong ko. Ay sus, drama anak man ako na kon Leo. Pudno ti ibagbagak, Julie. Ay ayatan ka unay-unay. Kat no mabalbalin. Dakket adumteng tal daw ang mapukaw ka iti matang ko. Iso ano man nugot ka. Kaya't kung agkasartan. Anya? Agkasartan ko nam Leo? Wen, Sigurado ka? katwan. Sigurado akong Julie. 101%. Ang Leo, inom abulan tapay laang nga agayan ayat. Wen, pudno nga inom abulan tapay laang nga ganyan ayat. Angam ti tantumot laang ti turong na. Saan ka di? No ay ayatan tamot laang ti tunggal maysa. Apay ngay apabayagan tapay laang. Leo, Julie, kaya't kumatan ti mangbukal iti pamilya. Kaya't kung ti maadan iti anak. Kat sikat ti kaya't kung agbalin nga asawa. Kan inadagit agbalin tong anak ko. adda akong dita Leo. Ang kasla nagpartakla ang ngamin dagiti pasama. Julie, 38 ko. Kat sika, ag 36 mo matan. Amangan iba'y bayag tapay kat saan tanton amaadan iti anak. Sa bagay matket di Kat, kasano? Umanugot ka kadin nga kasartan, Julie. Bayam, tapanunutak pa'y anaimbag ti may papan iti day taabanag, Leo. Sigurado ka kaday iti pangedeng mo anak kaw. Makikalaysakan ken ni Leo nga uray nabiit kayo pay lang anagam amaw. Wen tatang, pudno nabiit kami pa'y anagam mo. Ngam oray no kasta, napanaknakakmatan ti kinasingput na. Ay ayatan mi ti tunggal maysa. Iso apat tiyag nga awan to ti agbalin aparikot inton agasawa kami tatang. Sa anak bet kidi ako muntra. Agam kas amam. Matanagan naklaang iti mabalin ang mapasamak inton makiasawa kantaon. Saan bareng-bareng ti panlakiasawa anak ko. Maawatak ti kayat yung asawon tatang. Angam di kay agdanag. Tapi nanunot ko anaimbag da ito a desisyon ko. Sigurado akon ani Leo ti lalaki ang kayat ko ang makaden na aging gatong palbiyang tatang. Ay kit no talaga day ti pangedeng mo. Awanin maramidan may kininanang mo. Awan mo't kadidagduma ang napatig kada kamita. No di ti pagragsakam anak ko. Agyaman nagtatang. Ken maysa, kaya't mimutlaan ti madan iti apo ko. Laglagi pong kumaakanayon. Nga ore addan ton asawam, adda kami lang dito'y kininanang mo amang tulong ken ka. Ba nag-apagyamanak met unay tatang. Thank you iti kanayon apa nang supsupor tayo kanyak kininanang tatang.
Aging gayta. Kasladyak pa lang mamati. Itian niya, Leo. Nga asawa ka na. Ah? Uray siya nga, Rod. Talaga ang nagpartak dagiti pasama kanya. Huwag nga ron. Kat ibilang ko na ito nga aldaw kas kararagsakan na pasama kiti biyag ko. Agyaman na kiti panagtalag. Kan panang pilim kanyak nga agbalin akatakunay na mo ititong palbiyag, Julie. Awan anyaman na, Leo. Syakit di ati rumbang nga agyaman kan ka. Ngamin, gapukan ka. Nariknak asa anak ngagmaymaysa. Ikarik nga ayatan kan ipatag ka iti nalablabas pa'y. Ngam iti panang ipatag ko iti mismo abagig. Aram idag amin akabalak. Tapno maparagsak ka, Julie. Agyaman nak, Leo. Ikarik akas na akmat kan ka. Ikarik asuportaran kan ayatan ka. Aging gatong palbiag ko. I love you, Julie. I love you too, Leo. Agyaman kami abalayan, tauray na kurapay kami laeng. Inawat yu ti anak may nga agbalin nga asawa ti anak yu. Ay na, siya di ati agyaman kada kayo abalayan. Nga main, kinayat ti anak yaw ti anak kaw. Awan ti sabali a pagyamanan tayaw, no sana ni Apo Diyos. Ngamin, iso tinagaramid iti wagas, tapno agsabat tinahalan, nagit anak tayaw, abalayan. Ah, wan di ang agpaysaw abalayan. Ay, excited ak nga ruden ang maadaan iti apo ko kada Julie kan Leo. Ay, ore siyak mo't abakay. At danto manin awirin ta nga po ko tano kasanaw. Hay na, nakarkaro kanya ko na abalayan. Nga main, ag may sala ang anak ko ni Leo. Magagara nak una yan ang maadaan iti apo ko. Nakasagana ka kadila kay. Un bakit? Sika nga Itay pa'y O anya, mapanta ka din. Katuwa na. O sige, mapanta nga rudan lakay. Agure ka. Apa nga akas tatasuot mo? Apay. Adda ka di madi iti suot ko, Leo. Nagkiting mo tapaldam. Simbahan ti papananda. Saan ka tabar? Ha? Jacket ti kas tasuot mo. Ala, ingkag sukat. Agpantalon kan ag t-shirt ka. Saan nakasta nakapalda kan nakablouse ka kitin? Saan nasayata kitaan? Leo. Awanan ta pa sa aw. Ingka kidag sukatan. Partakam ta na Maladawtan amapan makimisa. Asino tinakamotor anang itulog kin ka, Julie? Dayjay? Ni Alfred, katrabahuak. Awan nga ng jeep ang maluganak itay. Sakit na lobat ti cellphone ko. Iso ang nagpatuluda kun Kahit, apay, masapul ayang nga itulod na kapay aging ga itiruangan ti balay. Awan matdakas na lakay. Tinulungan naklaang mat anang bitbit iti bag ko. Agpudno ka man kanyak. Katrabahwam laeng kading agpasyo day diyang Alfred. Wano, agda relasyon nyo. Ay unay kan. Awan relasyon mi kin ni Alfred, Leo. Nabayagan nga agkatrabahuan kami kin ni Alfred. Diyak kumakayat ti agpaitulod kan ko na. Angam talaga ngamin nga awanin maluganak. Iso akapilitan ang nagpaituludak dito'y balay. Inton maminsan, itext nak wano awagan nak, tasyak timang sukon kan ka. Diyak kayat nga agdadaduma alalaki amang itultulod kan ka. Nawatam? Alawanan, pasensya kan lakay. Awagan ka kumamit kat talaga. Angam nalubat nga rod ti cellphone ko. Saan na bale? Ikarik, saanan ang maulit? Kumusta mo't nga tanjay anak talakay? Ni Julie ka day tidakdakamatem bakay. Wen, mano a Domingo mo't tinapalabas, manipod imay pimasyar dito'y balay. Nasayat ba't siguro, ti kasasaad na bakit? Jaklat tamot maliklikan ti agdanag no kuala kay. Uray adan pamilya na. Anak talat tamot ni Julie. Wen, jak mo't kit malipatan day tabakay.
Sapay la kumaa, tanaragsak di anak ta iti din na tinakiasawaan na. Nalabit akas talakay. Tanuad daman parikot, imbaga na kuman kadata. Wan matkit di Kayat ko kumamot a makita ken maamuan, no kasano ti kasasaad na ijay balay daleyo. Anya nga tanong mapantapasyaran ida bakit? Una niya, ay mapantantuman nga agpayso ijay balay dalakay. Lakay, umay kamanganan. Nagluto ak iti paborito maapamigatan. Prito nga itlog kan tuyo. Umay kan tagid dantan amangan. Ayun gayam, amangan numarabyanak nga agawid. Ado nga minti report nga ilupas mi ita. Hoy, Leo, mangmangagnak ka di. Nakatutuklatan iti cellphone na. Imposible mat adi na mangagtibagbagak. Ay, una yan. Simruman nga tanti asawak. Sumungbat ka mat, Leo. Itayak pa'y asao dito eh. Ngam di ka mat sumungbat. Apay, adda ka di inaramid ko adi mo nagustuhan, ha? No adda basol ko, ibagam. Itikas na amukmat. Saan akas ta akila at latan adi ka agsasao? No di mo kaya ti makigiddan kanyak amangan. O muna ako na amangan, tani. Aldawan. Diyak kaya ti malado iti trabaho. Makaamukan tumatan amangan. Anya ti mapaspasamak iti asawak. Agkat katawang agmay-maysa. Itay kapay apal paliiwan, Julie, balasang kaw. Kasla na unag ti pampanunutam Ada ka di parikaw. Apay akas din ni Leo, nanang. Anya ti kayat po asawan, balasang kaw. Pasensya kayon, Ngam kabayatan ti panagdan nami. Ado dagiti madmadlaw ko kankwana. Adda dagiti gundaway nga urayan niya ti aramidak. Saan nga agsasao? Kalaat latan adi nakasarsarita. Kalaat nga katkatawang agmaymaysa. Ay, kinapudno na balasang kaw. Nabayagan anadlaw ko dayta iti anak kaw. No kasta? Sigo din akasta ni Leo, nanang? Way, no maminsan, diya mo laang maawatan. Ada dagiti aldaw anasingpait. Ada mo dagiti gundaway abasta agong ungetlatan nga awan met amok ang makagapaw. Wan, kasta ngagpayso. No maminsan, nasingpat. Inton kwan, kalaat latan abugbog kawan nak. Nga awan met amok ang makagapo. Inton kwan, saan nga agtagtagari. Nga urayan niya pa'y ti aramidak apan nakisarita kan kwana. Wan, kasta ni Leo balasang kaw. Ada dagiti aldaw asaan nga agsasao. Kasla ada na unag apang panunutan na. Uray kasanupay ti aramidam amakisao. Pulaws asaan asumungbat. Madanaganak pa'y no daduma. Tagkakatawa nga awan gapgapuna. Ay, kasla marigata naklang amin, nanang. Awan met amok abasol ko tapno di nakasarita. Nagrigat met nga rod ti agpugpug tulatan. Madanda na ganak iti kasta ajar na. Mapampanunot ko pa'y din nga dan sa bagbagtiton ti anak ko. Nanang, Sikat ti asawa na. So asapay la kumaa ta matulungam ni Leo balasang ko. Kidawag akasaritam ti anak ko. Kat damagam no anya ti parikot na. Amangan nga may no ada pampanunutan na adi na maibaga. Isu akas ta ti jar na. anya ka matan, Leo. Apay ngay apinuuram matan dagiti badok. Sapay branded dagita abado. Amom ka di ang nginginaan dagita abadok, ha, Leo? Jak nga rod kaya't dagita abadong. Iso a pinuurakon. Anya, ang apay. Basta jak kayat. Gumatang kalahangan iti baro abadong. Ngam di ka gumatgatang iti blouse. Kas kada nakiting a shorts kan palda. Anya, T-shirt, pantalon, long sleeve kan jogging pants laang tigatang. Jak kayat nga da sa bali ang makakitkita iti pusag kin lupom. Numabalbalin,
agabungot ka pa'y kuma. Tapno malingdan tarupam. Ay na, aglablabas kan, Leo. No talaga nga ayatan na. Agtungpal ka iti kayat ko. No talagamit nga ay ayaten nak, agtalag ka kanyak, Leo. Amumat asikala ang tilalaki nga inayat ko. Amum asikala ang tinangipaayak iti bagik. Awanan ti ado sa o. Basta ti kayat ko. Siakla ang tilalaki nga agtagikwakin ka, Julie. Siakla ang nawatam. Nasayaat mo ta simbang pagkan bakay. Itay ka pa'y ngoro-urayan. Kaya't kung agitan tamangan, nagluto ak iti paborito masidaan. Adobo akarn iti baboy. Wow! Nagimasan la kay? Siyempre Amok ngamin anabang panog ka manan iti trabaho. Iso talaga nga inlutuan ka iti paborito. Gimata pa iti naluom amangga. Kan nagtimpla iti Diyos. Ah, ay na. Agyaman nak, Leo. Awanan niya man na. Mala, inka agsukatan, tayo dasar kunti kananda. Insaganak mo ti pagsukatam. No ag-shower ka, insaganak mo ti tuwalya nga usaram. Itaam langan iti rabaw ti kamata. Sige, ag-showerak labiit lakay. Iti kasta, mapreskwan ti bagik. Nagbaraman ngaminan ti panawan. Sige, inka nga ron ag-showeran, bakit? Apag huston to inton maidasar ko ti pangrabyanta. Julie! Umay ka man dito eh! Apay ka di, Leo. Umunag ka dito'y banyo tatigusan na. Anya, digusan ka ko na. Wen! Ang Leo. Apay? Ada reklamo? Asawa na! Isarum bang lalaang nga ron apag serbyan na? No kunak a digusan na. Digusan na. Nawatam! Maturog tan lakay. Makaturturog ako na yan. Ay, nabanuga ka nagtrabaho iti nagmalam. Nagadutin sangbot mi a report. Maturog tan ko nam. Ang maapay ngay anak ka jogging pants kung nakalong sleeve ka mat. Isumat ti kayat mo, saan ka di? O subom amin apagan anay mo. Jak kayat ti kaidaan naka jogging pants kung nakalong sleeve. Leo, Maminsan lang ti saom. Noon niya timbagak iso titong palam. ang Leo. Maysa! Alawanan, aramida kon timbagam, Leo. Imayak, tanadamag mikin ni nanang mau tar aramidin ti asawam king ka. Jakon intugot ni nanang mau, tama nga no di naman ang malabdan tingiwat na, kat pagsasawan na pa ni Leyaw. Amumatay ni nanang mau. Ha? Anya aya tinadamag yu tatang. Kun asino tinakadamagan nyo. Saan anas kin amamuampay, no sino tinakadamagan mi, Julie? Anyaman ngaminon aya tinaidanon kada kayo. Amangan mo't no anya laditan timpadpadamag da kada kayo. Julie anak, di mon kaluban ti mading aramid da sawam. Ha? Sinaamon ni Leo. Panawa mon ti asawam sakbay nga dadaka sa mapasamakin ka. Saan na may parbang ti panagan-anos mo iti dinana anak ko. Ang mga loan niyang tupay taramidon na king ka. Di kay agdanag tatang. Okay aklaang. Ay ayatak ni Leo. Kat nakasagana ak nga agserbikan ko na aginggat kabailang tatang. Anak, pampanunutan mila ang matkin ni nanang mo ti pagsaya atam. Amok day ta tatang. Angam day to'y ti pinilik. Iso anas kan laang nga rod asang wag ti biyag akadwak ni Leo. Di kay agdanag, takabaelak ti bagik, tatang. Aging gaita awan payla ang nagbaliwan ni Leo. Kasjay latta ti ugali na. Moody, numaminsan na singpet. Numaminsan met agunget latan ajak ammo ti makagapo. Adda dagiti gundaway adi nakasarsarita. Jak amo nuan niya tinaaramid ko abasol tadi namet ibaga. Ay ayatek ni Leo, ket numabalbalin jak kayat amadadael ti pamilyami. Kang runaan iti amin, jak kayat amadadael ti sinapataan mi idi nagkalaysa kami.
Jak amo no aginggat kaano a maanusak ti kastoy nga ugali ti asawak. Nasurok a makatawan mi metten nga agdandan na, ngem agingga ita awan pay anak mi. Ikarkararag kulatan asapay lakuma ta agbalbaliw metten ti asawak. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Julie. Ken ka pagayam, Julie. Bagim dayta pagayam ko. Isu nga amok nga ammom no anya tinasayaat aparaken ka. Ngem sapay lakuma ta ammom met nga ikkan iti importansya ti mismo abagim. Siguraduam kumalaeng ti kinatalgad mo iti relasyon nyo kas agasawa. Kang runaan iti amin, respeto. Saan lang adayta? Tipudpud no a kinaragsak ti agasawa ket panagayat nga awan buteng ken panang kontrol, kabayatan ti panagdannayo. Alakastan pagayam, Julie, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para ti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag